Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi yet lĕ. Anŭn tơlơi anai, hrơi anai kơmơi hmâo mă lu kwar lu anih, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, tơpơngư Đêga adih, hmâo iâu rai tơña rai kơmơi kơ bruă kơnuk kơna Yuan lĕ ñu rŭng. Laih dơ̆ng ñu hiư̆m plư djŏp sang, ñu mŭt tơma, laih tơña kơ bruă prăp met kơ hrơi Noel. Laih dơ̆ng hơget hmâo tơlơi kơƀah, brơi lĕ, brơi kơnuk kơna, ƀôdah brơi ƀañ hă, ƀôdah brơi ƀơ̆ng hă, kiăng prăp met kơ hrơi Noel ñu lĕ. Yua anŭn tơña kơmơi lĕ anai, met wa, tui kơmơi thâo, kơmơi ƀuh lĕ, abih bang bruă hơdră lĕ. Ƀing ih anăm rŭng răng, lĕ anăm bơngăt ôh. Kơ tơlơi anŭn lĕ ñu čuh lŏm ih, hơi ih hmư̆ asăp mơ̆ng čar tač rơngiao, laih dơ̆ng kiăng hmư̆ asăp kơ ñu đôč. Yua anŭn hơnai lĕ ih ƀuh laih, kơ hmâo hrơi anai kơ hmâo đăng anai mơ̆n video hơnai lĕ kơnuk kơna ñu mŭt amăng sang ană ƀuôn sang Đêga lĕ, ñu čŏp rup mbĭt hăng pô sang, laih tha čang yang, laih dơ̆ng đa iâu anai pơsă, pơtă pơtăn tơlơi yet lĕ kơ bruă hrơi Noel anai hiư̆m pă jing. Yua anŭn met wa. Anŭn ƀing ih anăm rŭng răng ôh, yua dah hơdră tơlơi ngă anŭn lĕ ñu ngă mơneč, ñu kiăng Yuan iâu, pơhiăp Yuan iâu tiếp cận tơ ih. Jrai lĕ kiăng jĕ giăm ană ƀuôn sang ta pô. Anŭn kah ñu hmâo mă mơneč, anŭn kah mông Noel ñu kah mă ih ôh mông Noel anai. Ih rơgao Noel, dŭm čô ih pô, ih dih, dŭm čô ih hmâo nghi ngờ, lĕ sang anŏ ih dŭm čô, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih dŭm. Brơi thống kê tơ ñu. Pơ mĭn mŭt ƀơi gah tơ ñu laih, anŭn ta thâo klă laih anŭn. Ñu hmâo kiă kriê, hmâo hơget ôh. Pơ ƀing ƀu hmâo mŭt tơ ñu, ƀơi anŭn ƀing anai yơh, ta ƀuh tơlơi rơngot biă. Rơngot kơ lĕ ñu ƀu brơi ôh hư hăng tơlơi ngui. Laih dơ̆ng ñu hmâo bia nao kơ tơlơi braih, ƀôdah iâu braih, ƀôdah kăn trô ñu, ñu ba nao kiăng čuh lŏm sang anŏ ta prăp met kơ hrơi Noel ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh tơlơi ñu ngă anŭn hơget tŭ yua kơ ta kơ ñu pô lĕ. Ƀu djơ̆ ñu ngă tŭ yua ta ƀuh tŭ yua kơ ñu prŏng mă. Ñu ngă anŭn lĕ Yuan pơhiăp Yuan iâu mŭt đĭč ñu hmâo cơ hội. Tơlơi kiăng pơrơngiă tơlơi hơdip kơ ta pô, brơi anŭn ta khŏm răng. Yua dah ƀing Yuan anai ih ƀuh laih, hơdip hăng ta ƀuôn sang ta mơ̆ng đŭk đưm dih. Ƀu hmâo sa mơta tơlơi hiam ôh. Khă dah ñu lĕ ñu ngă hiam tơ mơ̆ samơ̆ kŏ dlô tơ ñu hmâo hiam ƀu dua. Kơnơ̆ng ñu spray abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Ƀu djơ̆ ih mă braih, mă iâu braih, mă kăn, mă ƀañ ñu anŭn ôh ih hmâo ngui Noel. Hơčŏk iâu blang ih. Prăp met pioh mông sang anŏ ih djăp mơ̆n. Anŭn ñu ƀuôn sang. Ƀing ih anăm tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu ôh, mơnuih sa. Tơdah ih huĭ kơ ñu đơi lĕ ih mă. Brơi dlăm ih gơ̆. Anŭn yơh hloh. Anăm yua ôh, yua dah tơlơi anai, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu ngă, rơnŭk mơ̆ng đưm dih. Kơ tơlơi ñu ngă prai. Tăp năng ih ƀuh, ñu blơi mì tôm, thŭng tăm ñu tăm brơi, ñu brơi sat kah hăk tơdơi, samơ̆ anŭn găp ñu sa đôč. Rơnŭk hơnai ñu ngă kơ ta mơ̆n pơmă. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm lĕ, mơi mơtă mơtăn brơi ayŏng adơi ƀuôn sang, met wa khŏm tuan, plơi pla ta lĕ, abih bang bruă anăm tŭ mơnơ̆ng mơnuă kơ đảng cộng sản ôh. Hrơi tăm brơi blan tăm dih yua hơget ñu djru ta. Samơ̆ truh hrơi Noel lĕ ñu ngă hĭ djru ta lĕ. Ta pơmĭn mơ̆n. Ñu hmâo cơ hội. Yua laih. Tơlơi mơneč ñu krah hơdră ñu kiăng prai ta lĕ, ñu ƀuôn sang. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, plơi pla kơmơi dŏ ƀing ta hĭ ƀuôn kơpơi, mơi rơngot pơmă ƀing ih iâu rai tơña kơ bruă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơ̆k mơak kơ hrơi Noel lĕ. Hiư̆m pă Yuan brơi gơnam mơi mă mơ̆n. Tơdah mơi mă hiư̆m pă mơi dưi mơi ƀơ̆ng. Anŭn tơdah ƀơ̆ng hă ƀôdah ƀu ƀơ̆ng mrô sa yua dah hmâo tơlơi đaŏ. Ih khŏm thâo, gơnam ƀơi ih đing, met wa. Ih anăm yua ôh. Gơnam ƀơi ih hmâo đing ôh, ih kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Ih yua yơh, ih anăm huĭ ôh. Tui anŭn. Tơdah pran jua ih tơdu ai lĕ, awăt lĕ, gơnam anŭn hiam ih anăm yua ôh. Tơdah ñu brơi thŭng mì tôm, ƀôdah kơdŭng braih, ƀôdah rŭng ƀañ. Brơi pơtă brơi ană ƀuôn sang Đêga thâo. Pran jua ih đing ôh, anai ƀă ñu jrao dơ̆ng kơ anŭn, anŭn ih hiam, ih lui tơ mơ̆n. Anăm yua. Ƀu tơdah ñu pia tăm pran jua ih ƀu đing ôh. Tơlơi anŭn ih kơnang ih dih, ih yua, ƀu hmâo ngă sa hmâo huĭ sa mơta ôh. Anŭn hmâo mơi mơtă brơi ayŏng adơi met wa, ƀuôn sang plơi pla ta dua klah, brơi ta thâo met wa. Yua anŭn mơ̆ng anai kơmơi ƀu hmâo pha ra lăm mơi dŏ anih anai. Kơ tơlơi lông lăng, mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi ruă kuai tlao, hăng tơlơi lĕ lŏm ta kơ tơlơi mčŭt met wa. Ră anai lĕ, mơi dŏ plơi pla anai lĕ, mơi răng kơ Yuan klin. Samơ̆ dŏ čar arăng lĕ mơi răng, mơi răng dăng rơdruă ngă ayăt pô mơ̆n. Wơ̆t pơ Mi hmâo pha ra lăm mơ̆n. Anŭn tơlơi tŭm klŭm lĕ kơ mơi ră tơlơi anai ră brơi ta thâo kơnang Ơi Adai. Khă dah ƀing roh, ƀing sat ñu kiăng pơrai, kiăng pơluč kơ bruă ta ta mơ̆n. Samơ̆ bruă ta ƀu thâo đôč. Tơpul hơbĕ kyâo anŭn. Kâo pơhmutu biă tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀôn sang bruă mă ta. Hơbĕ kyâo ƀơ̆ng blung anŭn, ih čŏng sa ƀĕ đôč samơ̆ hiư̆m pă. Hmâo ia hơjan, ñu tơgŭ đĭ ñu tơƀeng lu dơ̆ng phŭn lu dơ̆ng mơ̆n. Anŭn yơh. Tơl anŭn abih bang, tơlơi ta thâo klă, tơlơi kơ bruă ta ngă mơ̆ đôč ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi Yuan ră anai lĕ ñu rŭng kơ tơlơi ta djă điện thoại anŭn anai ñu rŭng mă. Anŭn anai plơi tơ kâo hmư̆, rĭm plơi ƀing djă bruă ƀing tha čang yang anai. Ƀing glô dŏ sang krư̆ laih. Tha anai lĕ ƀing ñu ƀu dưi djă điện thoại ôh, kơnơ̆ng ană biă ană čô ƀu dưi djă điện thoại. Ƀing ñu ƀu dưi djă yua hơget lĕ, ƀing ñu mơ̆ng ñu djă điện thoại tăm lăm hmâo tăm kơ kơna nao. Tăp năng kơnuk kơna plư tơ ñu kiăng kơ djă điện thoại. Djơ̆ mơ̆ kiăng djă điện thoại kiăng mă kơ ñu, kiăng ih djă điện thoại anŭn hmâo cơ hội ñu či kiăng ih. Laih ñu giám sát thông tin ih hăng lơi ih hiăp. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng Facebook ih hơget ih ngă. Ñu ƀuh ih. Yua anŭn tơlơi mơi ruă ruê kơ tơlơi mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta lĕ abih bang hơdră ta ih ƀuh klă. Yua anŭn Yuan ñu hmâo mơ̆n ôh, ñu kiăng či kiăng ta ñu kơna lum anai. Tăp năng ƀu thâo điện thoại ñu pơtô điện thoại, ta hmâo điện thoại ñu blơi điện thoại mơ̆ ta. Ta hơget lĕ ñu blơi điện thoại, ñu blơi điện thoại lĕ ñu kiăng pă ih nao pă ih dŏ ñu thâo. Ih nao pơ hma ñu thâo mơ̆n. Ih nao pơ čư̆ ñu thâo mơ̆n. Ih dŏ sang ñu thâo mơ̆n. Hơnai điện thoại hơnai ñu yua điện thoại đồng thông minh hơnai djăp điện thoại hơnai tui cài đặt abih phần mềm anŭn. Yua phần mềm, ñŭt ñu hơnai pơ anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ. Yua lu kơ điện thoại Trung Quốc ñu hmâo cài đặt măt mă abih laih. Định vị anŏ ih nao. Laih tơlơi pơhiăp ih pô dih pô anai ñu tiếp cận abih mĕt wa. Samơ̆ tơlơi anŭn ih anăm huĭ ôh abih bang bruă ih tơdah ih mă bruă tơlơi pă. Ih anăm ruê, anăm yua điện thoại ñu brơi ih anŭn ôh. Ih hiăp pô dih pô anai, ih hiăp tơ ñu đôč. Laih dơ̆ng, ih kiăng hiăp, ih kiăng hmư̆ tơlơi pơhing pơkŏn, laih dơ̆ng ih yua điện thoại pơkŏn tơ mơ̆n. Anŭn ih yua sa tơlơi tŭ yua ih. Anăm yua sa pô điện thoại ôh. Yua dah rơnŭk hơnai lĕ ñu yua tơlơi rơgơi hơnai ih dih brơi rĭm čô ta, ta ƀuh, ta thâo ñu yua khôn khéo mơ̆ng tơlơi chiến lược, mơ̆ng telephone, hăng ta thâo. Hơnai anŭn khă dah ñu cài đặt phần mềm anai, phần mềm tơm dih ƀuh samơ̆ lu ta yua phần mềm ñu ƀu thâo. Đa Telegram anai, đa WhatsApp anai, đa Gmail anai, lum ta ta lĕ yua mơ̆ng đa Zalo anai dih, lum ta samơ̆ ñu dưi mŭt, ñu mŭt samơ̆ hàng triệu, hàng tỷ người năm ta yua trang mạng anai. Ñu gleh mơ̆n, ñu tiếp cận. Tơdah ta yua sa điện thoại đôč anŭn, ñu thâo ñu mơ̆n. Pơ mơnuih ta mơ̆ đôč đač đơ̆ng tơ ñu hơnai tui ƀuh anŭn. Ƀu khĭn yua tah điện thoại, kơnơ̆ng brơi ană biă ñu yơh, ăt gleh mơ̆n, yua hơget gleh lĕ. Tơ ñu hơget hmâo bruă anai dih anŭn, ta ƀu thâo pơkă bruă brơi či. Yua anŭn cộng sản hơnai ñu lợi dụng mông anai yơh, ñu kiăng ta djă điện thoại brơi ih nao răng. Dah ñu kiăng điện thoại, anăm yua điện thoại tơ ñu. Dah ih hmâo prăk ih blơi, ih blơi ih pô. Lĕ ih blơi ih pô, ih anăm yua ôh. Lợi dụng anăn pơkŏn, ih khŏm yua anăn ih pô, chính xác pô, ih pô mơ̆n. Anŭn kah ñu thâo. Laih dơ̆ng hơget ih hiăp, laih dơ̆ng hiăp tơpă tơ ñu. Anŭn kah ih công khai. Laih dơ̆ng kơ mơnuih, ih kiăng hmư̆ hiăp pơkŏn, ih khŏm yua điện thoại pơkŏn tơ mơ̆n, ih blơi ih pô. Anăm mă điện thoại mơ̆ng công an brơi ih, ih yua anŭn, ih lĕ bơni kơ ñu, ñu thâo khăp ñu. Tơlơi anŭn ñu hại ih mơ̆n wa. Yua dah hơnai mơ̆ng điện thoại hơnai lĕ pă ih nao pă ih dŏ lĕ. Ñu hmâo mơ̆ng anŭn lĕ mơ̆ng con chip Trung Quốc. Cài mơ̆ng anŭn lĕ ih hiăp anai. Ih rơbat từng kilômet anai. Laih dơ̆ng ih hiăp ñu tự quay rup ih pô. Từng čô ih hiăp. Ñu thâo abih hơnai. Anŭn mơi mơtă mơtăn brơi ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta. Pơ điện thoại ih blơi ih pô lĕ. Ñu hmâo ôh. Điện thoại ih pô ih blơi pơ tiệm dih. Anăm pơngăt ôh, anăm hŏk kơ kơ tơ. Mơ̆ng điện thoại công an ñu brơi ñu cài lĕ. Khă dah trắng đen tơ mơ̆n ăt ñu cài phần mềm mơ̆n. Brơi mĕt wa ta răng. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn ƀơi, mơi bơni ta ƀăn anih wa blơi. Yua dah hrơi anai lĕ lơ 19, gih lĕ lơ 20 leh. Ha, kơ čơm dŏ rơma hrơi dơ̆ng, kơ tơlơi prăp mĕt anai kơ hrơi Noel. Rơkâo Ơi Adai dŏ mbĭt abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t ƀing kơnap tap, wơ̆t ƀing ƀun, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, wơ̆t ƀing dŏ tơlơi rŭng răng, brơi ih sa ai. Ƀu djơ̆ tơlơi čuh kơbao, čuh rơmô ôh, tơlơi hơ̆k mơak hrơi Noel. Laih dơ̆ng ta dŏ kiăng tui sang anŏ ta pô, mơ̆ng hơčŏk ih blang tŭ. Hai mơ̆ng asơi tơ mơ̆, laih sar keo tơ mơ̆, ta mơak mơ̆, tơlơi anŭn yôm. Ƀu djơ̆ ôh Yuan plư nao sang jơnum anai, mơi ngă Noel, mơi brơi gih, mơ̆ ƀơ̆ng huă, djăp hrơi mông, anăm tui ôh, tơlơi anŭn ñu brơi ih. Anŭn mĕt wa ah, mông anai Jrai New Free, čih tơlơi ñu dleh. Anŭn tơlơi mơtă mơtăn thư kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ kơ sem lăng, mơ̆ng anai tăp dơ̆ng tơlơi truh. Laih dơ̆ng tơlơi čang rơmang kơ ană ƀôn sang Dega ta, kơ bruă, kơ tơlơi keh kăl. Hrơi Noel lĕ ñu mông, tơpul mă bruă ƀôn gum, arăng tơl mơ̆, mơ̆ng rơma hrơi. Rơngiao rơma hrơi dơ̆ng arăng mŭt glaĭ mă bruă kơ tơpul ƀôn gum tui sem lăng kơ hơdră grăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp ih.